Je n'oublierai jamais ce samedi après-midi pluvieux de novembre à Paris. Nolan m'avait appelé la veille. D'une voix un peu hésitante, Timothée. Vieux frère. J'ai besoin d'un coup de main pour ranger ma chambre. C'est le chaos total depuis le déménagement. Tu peux passer? Nolan. Mon meilleur ami depuis le lycée. Ce grand brun aux yeux verts. Toujours si sûr de lui. Hétéro convaincu. Fiancé à une fille charmante nommée Émilie. Moi. Timothée. Gai assumé dans mon cercle proche mais discret avec lui. Par peur de briser cette amitié précieuse. J'avais accepté sans hésiter. Comme toujours. En arrivant dans son petit appartement du Marais. L'air sentait le café frais et la poussière accumulée. Nolan portait un vieux t-shirt gris qui moulait ses épaules larges. Un jean usé. Il m'accueillait avec son sourire éclatant, « Merci d'être venu. Timo. Sans toi. Je noierais sous les cartons. » Nous nous mîmes au travail. Riant des souvenirs que chaque objet faisait ressurgir, des photos de voyage. Des livres d'université. Des trophées de foot. L'ambiance était légère. Complice. Comme au beau jour. Mais au fil des heures. Quelque chose changea. Nolan s'approchait plus que nécessaire pour attraper un carton. Son bras frôlant le mien. Ses regards duraient un peu trop longtemps. À un moment, en soulevant une boîte lourde ensemble, nos mains se touchèrent. Et il ne retira pas la sienne immédiatement. Mon cœur battit plus fort. Était-ce mon imagination? Nolan était hétéro. Fiancé. Heureux. Pourtant, cette proximité me troublait profondément. Vers la fin. Épuisé. Nous nous assîmes sur le lit défait pour souffler. La pluie tambourinait contre la fenêtre. Nolan me regarda fixement, « Tu sais. Timo. T'es le seul qui me comprend vraiment. Émilie est géniale. Mais avec toi. C'est différent. » Ces mots me glacèrent et m'enflammèrent à la fois. Je balbutiai, « Qu'est-ce que tu veux dire ?» Il se rapprocha. Son genou contre le mien. Je sais pas. Ces derniers temps. Je pense beaucoup à toi. À nous. Le silence s'installa. Lourd de non-dit. Puis. Soudain. Il posa sa main sur ma cuisse. Un geste innocent? Non. Pas avec cette intensité dans ses yeux. Mon corps réagit instantanément. Mais ma raison hurlait, c'est une erreur. Il va regretter. Il est hétéro. Je reculai légèrement, Nolan. T'es sûr? Tu vas te marier. Il murmura, juste. Laisse-moi essayer. Et il franchit la limite, ses lèvres effleurèrent les miennes. Hésitantes d'abord. Puis plus assurées. Ce baiser fut un choc électrique. Doux. Maladroit. Chargé de désirs refoulés. Je répondis malgré moi. Mes mains dans ses cheveux. Mais aussitôt. La culpabilité m'envahit. Je le repoussai doucement, « Attends. On ne peut pas. Pas comme ça. » Nolan recula. Le visage rouge. Confus, « Merde. Timo. Je sais pas ce qui m'a pris. Oublie. S'il te plaît. » Mais comment oublier? Ce moment avait tout changé. Le soir même. Je rentrais chez moi. Le cœur en miettes. Nolan m'envoya un message, « Désolé pour aujourd'hui. On reste amis? » Je répondis oui. Mais au fond.
Je savais que notre amitié venait de basculer dans l'inconnu. Des questions tourbillonnaient, était-ce un caprice? Une crise? Ou quelque chose de plus profond qu'il cachait même à lui-même? Les jours suivants furent un supplice. Nous nous évitions poliment. Pourtant, Nolan m'appelait pour des prétextes futiles. Sa voix trahissant une nervosité nouvelle. Moi. Je revivais ce baiser en boucle. Me maudissant d'y avoir répondu. J'aimais Nolan depuis des années. En secret. Le gardant comme un trésor douloureux. Et maintenant. Il avait ouvert la boîte de Pandore. 2 semaines plus tard. Nolan m'invita à dîner, pour s'excuser correctement. J'acceptai. Curieux et terrifié. Nous nous retrouvâmes dans une brasserie du quartier latin. Sous les lumières tamisées. Il portait une chemise bleue qui faisait ressortir ses yeux. Et moi. Je tentais de masquer mon trouble. La conversation commença par des banalités, le travail. Les amis communs. Puis, il aborda le sujet, Timo. Ce qui s'est passé. Je n'arrive pas à l'oublier. J'ai rompu avec Émilie. Mon cœur s'arrêta. Quoi? Pourquoi? Il baissa les yeux, parce que je me mentais. Depuis ce baiser. Je ne pense qu'à toi. Je crois que. Je ne suis pas si hétéro que ça. Ces mots furent un raz-de-marée. Joie immense. Peur viscérale. Nolan? En pleine crise identitaire? À 26 ans. Avec une vie tracée? Je posai ma main sur la sienne, Nolan? C'est énorme. Prends ton temps. Ne fais pas ça pour moi. Il serra mes doigts, non. C'est pour moi. J'ai toujours senti quelque chose de différent avec toi. Mais j'avais peur. Peur de ma famille. De mes potes. De moi-même. Nous parlâmes toute la nuit. Il confia ses doutes. Ses nuits blanches. Ses recherches secrètes sur Internet. Moi. Je lui racontai mon coming out. Les rejets. Les joies. Une connexion profonde s'installa. Plus qu'amicale. À la sortie du restaurant. Sous la neige fine qui commençait à tomber. Il m'embrassa à nouveau. Cette fois. Sans hésitation. Un baiser passionné. Romantique. Sous les flocons parisiens. Les semaines suivantes furent magiques. Nous explorions cette nouvelle relation en secret. Promenade le long de la Seine. Cafés intimes dans le Marais. Nuit tendre où nous découvrions nos corps avec une douceur infinie. Nolan était attentif. Curieux. Amoureux. Il disait, avec toi. Je me sens enfin moi. Moi. J'étais au paradis. Mais une ombre planait, le secret. Sa famille conservatrice. Originaire de province. Ignorait tout. Ses amis du foot le charriaient sur sa rupture. Et moi. Je craignais qu'il regrette une fois la nouveauté passée. Un soir. Il me confia, j'ai peur de les décevoir. Mon père. Il est vieux jeu. Je le serrai contre moi, on affrontera ensemble. Mais le premier conflit surgit quand Émilie réapparut. Elle appela Nolan. En larmes. Demandant des explications. Il lui avoua la vérité. Elle hurla. Accusa, c'est à cause de Timothée? Tu te moques de moi depuis des années? La rumeur se répandit parmi nos amis communs. Certains nous soutinrent. D'autres se distancèrent.
Puis vint le coup dur, le père de Nolan appris par un ami. Il appela. Furieux, qu'est-ce que c'est que ces conneries? Tu vas te reprendre. Mon fils. C'est une phase. Nolan pleura dans mes bras cette nuit-là. Je l'aime. Mais ça fait mal. Je le consolais. Mais intérieurement, je me sentais coupable. Étais-je la cause de cette fracture familiale? Pourtant, notre amour grandissait. Nous passions Noël ensemble. Loin des familles. Dans un petit hôtel à Montmartre. Sous le Sacré-Cœur illuminé. Il me murmura, je t'aime. Timothée. Vraiment. Ces mots valaient tous les sacrifices. Le printemps arriva. Apportant son lot de tensions. Nolan décida d'affronter sa famille. Nous partîmes en train pour Lyon. Où il vivait. Le trajet fut silencieux. Chargé d'angoisse. Je restai à l'hôtel pendant qu'il dînait avec eux. Il revint tard. Le visage défait. Ça a été horrible. Maman a pleuré. Papa a crié que j'étais une honte. Ma sœur m'a soutenu un peu. Mais ils veulent que je consulte un psy. Je le pris dans mes bras, tu as été courageux. Mais il s'effondra, et s'ils ont raison? Si c'est juste une confusion? Ces doutes me blessèrent profondément. Je compris que Nolan luttait encore avec son identité. Notre relation devint plus fragile. Il s'éloignait parfois. Prétextant du travail. Je surpris des messages d'Émilie, elle voulait le récupérer. Arrogant qu'il était, perdu. Un soir, après une dispute, il partit. Je restai seul. Dévasté. Pensait-il vraiment que notre amour était une erreur? Les malentendus s'accumulaient, je crus qu'il regrettait. Il crut que je le pressais trop. Puis vint la trahison qui me brisa. Un ami commun me raconta avoir vu Nolan avec un autre homme. Dans un bar gai du Marais. Pas une simple discussion, ils s'embrassaient. Mon monde s'écroula. Nolan explorait? Me trompait? Je l'appelais. Furieux, c'est vrai? Il n'y a d'abord. Puis à voix, j'avais besoin de savoir si c'était seulement toi. Ou plus. Je suis désolé. Timo. La douleur fut atroce. Phénoménale. Rage. Tristesse. Je hurlai au téléphone, tu m'as utilisé. Pour ta crise existentielle. Il pleura, non. Je t'aime. Mais je suis perdu. Nous rompîmes dans les larmes. Seul dans mon appartement parisien. Je errais comme un fantôme. Les rues de Paris. Autrefois romantiques. Me rappelaient nos moments. La tour Eiffel scintillait. Moqueuse. J'alternais entre frénon contre lui et compassion, il souffrait d'une identité refoulée. D'une éducation rigide. Des mois passèrent. Je sortis. Essayai d'oublier. Mais Nolan hantait mes pensées. Un jour, il m'écrivit, j'ai besoin de te parler. Je refusai d'abord. Puis acceptai un café neutre. Il avait changé, plus mince. Regard tourmenté. Timo. J'ai vu un thérapeute. J'accepte enfin que je suis bisexuel. Ou gay. Je sais pas encore. Mais ce que je sais, c'est que je t'aime toi. Cet autre gars. C'était une erreur stupide. Pour tester. Mais rien ne vaut toi. Ces mots me touchèrent. Mais la confiance était brisée. L'été s'installa.
Chaud et lourd comme mes émotions. Nolan insistait pour nous redonner une chance. Il avait coupé les ponts avec les amis homophobes. Parlait ouvertement de nous à ceux qui restaient. Sa famille progressait lentement, sa mère appelait parfois. Moi. Je résistais. La trahison brûlait encore. Pourtant. Nos rencontres, amicales, dégénéraient en tendresse. Un soir, sur un banc au bord de la Seine, il me prit la main, « Pardonne-moi. » J'étais effrayé par ce que je ressentais. Toi. Tu as toujours été clair avec toi-même. Moi. J'ai fui. Je fondis. Nous recommençâmes. Prudemment. Mais un nouveau conflit surgit, Nolan voulait rendre notre relation publique sur les réseaux. Moi. Prudent après les rumeurs. Hésitais. Et si ça te coûte ton boulot, arguai-je. Il répondit, je préfère être honnête. Puis vint le drame. Son père. Apprenant notre réconciliation, le déshérita partiellement et l'insulta violemment. Nolan fit une dépression légère. Doutant à nouveau. Je le soutenais nuit et jour. Mais intérieurement, je me demandais si notre amour valait tant de souffrance. Un haut drame survint lors d'une soirée au Marais. Un ancien ami de Nolan, ivre, nous insulta publiquement, sale pédé. T'as corrompu mon pote. Une bagarre éclata. Nolan me défendit. Prenant un coup. À l'hôpital. Il murmura, pour toi. Je ferai tout. Ce moment fut un tournant. Je réalisai sa sincérité. Nous parlâmes des heures, ses peurs. Mes insécurités. Les malentendus accumulés. Il avoua un secret plus profond, depuis l'adolescence. Il avait eu des attirances pour des garçons. Mais les avait étouffés par peur. Notre amour se renforça. Plus mature. Nous voyageâmes en Provence. Loin de Paris. Pour nous retrouver. Sous les lavandes. Nous promîmes de affronter ensemble. Pourtant. Une dernière épreuve, Émilie. Enceinte d'un autre mais accusant Nolan faussement pour le discréditer. Rumeur terrible. Je doutai un instant. Blessant Nolan profondément. L'automne revint. Apportant la résolution. Nous confrontâmes Émilie ensemble, elle avoua son mensonge. Par jalousie. La vérité éclata. Lavant Nolan. Sa famille évolua, sa mère vint à Paris. Nous rencontra. Touchée par notre amour. Elle plaida auprès du père. Lentement. Il accepta. Invitant Nolan pour Noël. Nous construisîmes une vie commune. Nolan s'assuma pleinement. Rejoignant des associations LGBT à Paris. Moi. Fier de lui. Le climax inattendu fut une demande en mariage. Sous la pluie près de Notre-Dame reconstruite. Nolan à genoux, Timothée. Malgré les tempêtes. Tu es mon ancre. Veux-tu m'épouser? Larmes. Oui émerveillé. Notre mariage fut intime. Au printemps suivant. Avec amis et famille réconciliés. Paris. Ville de lumière et d'amour. Nous enveloppa. Aujourd'hui. Des années plus tard. Nous marchons main dans la main. Les cicatrices restent. Mais elles nous ont rendus plus forts. Nolan n'est plus cet hétéro confus, il est mon mari. Mon amour authentique. Cette histoire de limites franchies. De secrets révélés. De trahison pardonnée.
nous apprit que l'amour vrai triomphe des épreuves. Dans cette France tolérante mais imparfaite, nous choisîmes l'honnêteté, la compassion. Et sous les étoiles parisiennes, nous savons que rien n'est impossible quand on s'aime sincèrement.